Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Jisq'on mayo killamanta. Ñawpa kaj Corintio p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 6, juch'uy yupaynintaj kashan 19. Manachu yachankichej ukhuykichejqa Santo Espíritoj templon kasqanta? Payqa qankunapi tiyakun. Diosmin Santo Espiritunta qosunkichej, chayraykutaj ukhuykichejqa manaña qankunajtachu. Dios ashkha preciota pagasqa qankunata rantikusorqachej, chayrayku qankuna ukhuykichejwan Diospaj munasqanta ruwaspa payta jatunchaychej. Ukhuykichejqa templo kashan Espíritu Santojta. Sichus qan munakunki Jesucristota, Espíritu Santo tiyakun ukhunchespi. Noqanchis jatunchana tiyan, cuidakunayki tiyan, mana recargakunaykipaj almaykita. Noqanchisqa ashkhata llank'anchis, mana atinaykikama anchata sayk'unchis. Tutapiqa manaña ukhunchisqa, cuerponchisqa ni puririytapis atisanchejchu. Chantapis nishan noqanchis cuidananchis tiyan kay cuerpota, kay yuyayta noqanchis cuidananchis tiyan, noqanchis ruwananchis tiyan maypichus Diosqa yachachiwanchis cheqanta ruwayta, mikhunapi, ujyaykunapi, maypichus p'achata churakunchis. Dios niwanchis imatachus ruwana tiyan, imaynatachus purina tiyan. Kay cuerpoqa, kay ukhunchisqa manaña noqanchistachu, sinoqa kashan templo Espíritu Santojta, sumajta jallch'ana tiyan. Sichus noqanchis ruwasunchis Dios nisqanta, jinamanta noqanchis jatunchashanchis Jesucristota, Diosta jatunchashanchis. Runasqa qhawawsunchis noqanchista, jinamantataj paykunapis kutipunqanku Jesucristoman. Uyarikuna tiyan noqanchis imatachus Jesucristo nishawanchis. Kunanqa orakusunchis, mañakusunchis paymanta noqanchispaj. Munasqa Tatay, qanman jamuyku kunan kutipi, yanapawayku Tatay. Qan kashanki jaqay janaj pachapi, chaymanta qhawarimushanki, uyarimushanki tukuy wawasniykita, yanapawayku Tatay. Qan yachachishawayku kunan kutipi kay ukhunchis, kay cuerponchis kashan templo Espíritu Santojta, yachachiwayku Tatay, imaynatachus noqanchis jallch'ananchis tiyan kay ukhunchejta. Supayta ayqechiy Tatay, pay pantachishawanchis, mana sumajtachu ruwashayku chay payrayku qanman atinikuyku Tatay. Espíritu Santoykita kachamuy tiyakunanpaj kay ukhunchispi, llank'ananpaj kay sonqonchispi. Yanapay Tatay tukuy wawasniykita maypichus unqusqa kashanku, llakisqa, ñak'ariywan. Qanlla yachanki imachus kashan sonqonninpi, atiyniykiwan jina yanapay Tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.